Membru Parlamentu Nasionál bolu atensaun governu atu responde ba semáforu sira iha Dili laran ne'ebé sempre avaria, hodi evita risku asidente tráfegu. Tuir observasaun Deputadu Antonino Doutel Sarmento, durante ne'e, ba semáforu sira iha Dili laran, barak mak ho kondisaun la di'ak ona. Tanba ne'e deputadu husi bankada Fretilin ne'e husu governu atu toma atensaun hodi responde lalais situasaun ida-ne'e, nune'e bele evita risku ba asidente. Nia parte mós husu ba Polísia Tránzitu atu hamriik iha semáforu ne'ebé kondisaun la di'ak, kontrola motorista sira atu labele hamosu perturbasaun. Aleinde ne'e husu mós ba Komandu PNTL atu fó orden ba Polísia Tránzitu sira tenke servisu ho profisionál bainhira iha terrenu, tanba iha Polísia Tránzitu balun la fó orden maibé hateke fali telefone iha terrenu ka iha estrada públiku sira. Iha fatin sira hotu-hotu. Governu buka atu fó resposta lalais uitoan ba asuntu sira-ne'e para evita riskus, xokes iha fatin públiku sira. Se provizoriamente semáforu sira keima, nia timer sira-ne'e keimadu hotu ona, tenke haruka polísia tránzitu sira hamriik para atu fó orden ida ke di'ak para ema labele iha perturbasaun sira iha viajen sira-ne'e. Ida-ne'e importante tebetebes. Se lae ita iha problema. I no fó atensaun ba polísia sira dala barak, ha'u sempre fó tiha ne'e. Polísia tránzitu sira labele kuandu hamriik iha fatin sira be ne'e tenke fó orden. Lae polísia hamriik kaer hela fali telefone, dudu, dudu telefone ne'e. Iha Aimutin ne'e. Ha'u kuandu tun husi ne'ebá mai ne'e, polísia às vezes ba tau orden, i às vezes orden la tau. Ne'e. Buka para atu oinsá komandante sira fó orden ba polísia tránzitu sira atu servisu profisionál iha estradas públikas sira. Obrigadu. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.